Na higati ya babwatani korwa ase kaunti ya Nyamira anamona kuru chinsemo chia jibunge chia bogetutu nigo banyakoba bakwe murungania ase kali bagatani nigo babere bagotukumaiga ase oborai na magendero ime ye kaunti ya Nyamira inse yoborai bwaye mugavana omosike Amos Mumyaribo munagutumanya umulikito Polycarp Okara higati ya bamenya baiga kuru chinsemo chiga chia bogetutu igo besokire na korokyo gotago kiwa kwabo asekeria bateberone no gotigo magiga kurwa serikali ya kaunti ya Nyamira asokorwa ebirogo ao ikyawango mano no monogeri na boigo no gwakwesiko kwa MCA be wadi yerigo momoske nyambega gisesa pero kurigerira bogetutu inside Nyamira county mtu abwato mu minister orenge minister ya health mu minister ya gaserigwa kero giki karwego chia sangao tugatwara mu county assembly clerk pia akarusigwo egetaye coincidence ngange bintu byakorekanire bo ene mubwere calculated yogo sideline abagetutu completely mange stadium ne wenete ko kokorwa na bana baite bichana binyore bibarua asenge nchoku enyorera asoma kimabo orocha abana bichana basambara tikira senge njota bwa tigasi na nde bechuarire anene buna bana bamura ntobo iko barora buna abana bali benginja sama tukali mutu na ndekere biro kitabya chita sensemo ya Nyamira mugafano ito nkwanyarite goko ena na mabaga tukaranga kwa ena neta mabaga kichini turangire tino ni bichane bikurwa nsemo ya mango bikwanire na biro byo be mirima se no bontereba no anga siende ya be gitu ase county tigo twagusabiro rira abana bali abamura na baro banyore egetaria sensemo ya Nyamira agukwana boigo nigo bagikire getambukire kyako gwakwesiko kwa aba MCN ne bali barenge asebunga mashinani asekeria nga abange babo nigo bakurukurwa seti nseme chiga cyabo getutu kurinde bali bakweberekera kurwa sorgo ngo rwabo girango nigo batigwa magega egento bagikiri amakuru ku aberi koruma gwagwa taseriri buna ababande baseriri esenge njaro mugirango tomakuru tonyore nana lamix square nana omugirango ojo sobonyalibo bonsi abuna basobonyalibo mbaseriri na ubarenge bunge masinani na ubarenge mustari wa mbere onyana sinsemo ya magendero nigo batebere buna ongorigaro bogetutu nigo rwagendere ko barogotigo magega yentubono bagosereye gutkunyara kwa bakwibwa tukanyamone serikali ya kaunti ya Nyamira na nene asokugira gutakana ebango onye togotoka ntori apati asa abantu banyamira to nabo tugutambuka naho nkisiga iga ntubata bagetutu baminto toba bagetutu bakisi county asengencho chibese chinyinge ichikoro bogetutu chiagenda Nyamira chikonda Nyamira ntubwatige ndokeko chiko tokonya bono nigo bamuganiriye umugabara we county Nyamira umuske Amos Mumyaribo kunyara ko bagawe soke ari muri ukana kwerera engani yiga bwe kirano elio abagetutu na bro bwataniwe asubugambi we county ya Nyamira kweneke amagendero bwe kirano guchase chinsemo echonsi kinyomba nchi yete keroke beyosi kibaba nyabiasara ba minto beyosi 13 chibesa chikayi chitalinkanga milioni 10 ororo mugavana toto etikende yonsi lakini konge beyosi kibibere bikaya akaimo ki milioni 2 akairo isengenje irange na sobo kebiri ko boy ko bikaye anda kaira milioni 2 ororo intukene ngiyo twanya kororo to wabiri asomo gavana atukwanire bono igo muno mugetutu gose muna abagetutu we are very sad na inde nabotogenderete gutenenie bangeye ntumanyete na mamocho gutenenie bango lakini nkio koera omonto obokima otari gochi mogondo atoeta abagirango obokima mbatageti gotochiera mogondo tiga babero aiginko ripoti getasene kya gwanchete kya gatembe kuroiga imeye wadi erigoma ebunga ya tutu masabe kaunti ya Nyamira inche gongoro kwa Polycarp Okara